Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menurut surat An-Nisa 17-14 tadi, innamat taubatu Allah lilladzina ya'malun bijahalatin summa yatubu min qaribin fa ulaika yatubun. Berarti tobat ini untuk orang yang melakukan kesalahan. Jadi kalau tidak salah tidak perlu tobat kan? Yang kedua, walaisatit taubatu lilladzina ya'malun sayyi'at hatta iza hadara ahadukumul maut qala inni tubtu. Tidak ada lagi tobat kalau sudah nyawa sampai di kerongkongan. Sekarang pertanyaan saya, Nabi sendiri minta ampun tobat kepada Allah 100 kali semalam. Apakah Nabi melakukan kesalahan? Inilah astaghfiru min amratin kullayamin. Aku aja kata Nabi udah masuk dari dosa, udah dijamin masuk surga, masih minta ampun kepada Allah 100 kali. Kok kita buat dosa itu baru mau tobat? Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada moderator sekaligus pembawa acara kita yang telah memberikan kesempatan bagi kami untuk menanggapi pertanyaan-pertanyaan tuan guru dan buya-buya serta anggota Majelis Pengkajian Ulama Kabupaten Kerinci dan Kota Sungai Penuh ini. Sebukar bukanlah suatu tempat yang asing bagi diri saya pribadi, terutama terhadap Buya Dr. Handus Taib dan Buya Dr. Handus Baharudin. Beliau berdua sangat berperan penting dalam kehidupan saya pribadi. Saya banyak menimba ilmu dari beliau berdua. Kalau kita ceritakan detailnya, tidak cukup waktu untuk membahas berkenaan dengan itu. Selaku santri terhadap beliau berdua, aku mendoakan dan mengajak kayo-kayo untuk mendoakan arwah beliau. Semoga dengan ilmu yang bermanfaat yang beliau berdua titipkan kepada saya pribadi dapat saya kembangkan dan saya sebarluaskan ke seluruh masyarakat di Kabupaten Kerinci ini sebagai amal jariah daripada beliau berdua. Sehingga saya harapkan dan kita semua berharap beliau berdua dapat ditempatkan di sisi Allah sebagai orang-orang penghuni surga atas ilmu dan amal beliau berdua. Amin, Allahumma amin. Baik, menanggapi pertanyaan dari Buya Saifullah, narasi yang beliau bacakan, inilah astaghfirullah kulla yaumin mi'ata marratin. Sesungguhnya aku bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada tiap hari. Artinya sehari semalam itu sebanyak 100 kali. 100 kali itu menurut buku beliau.
Kalau dalam buku Al-Bajuri jilid 2 halaman 248 ini, itu dikatakan bahwasanya Nabi tobat kepada Tuhan itu sebanyak 70 kali. Nah, mudah-mudahan nanti saya bisa kirimkan di WA grup Majelis Pengkajian Ulama kita sebagai pedoman dan referensi kita. Dan kita harapkan pula beliau juga dapat memberikan referensi yang sama dari narasi yang beliau sebutkan itu tadi. Sebab ini adalah pengkajian maksud saya, supaya jelas referensi kita, bukan maksud lain. Baik. Kemudian beliau membuka pertanyaan beliau, taubat itu lisyai'at min amalis syuk, taubat daripada perbuatan maksiat ataupun perbuatan jahat yang dinilai sebagai dosa di sisi Allah. Lantaskah apakah Nabi ini seorang yang pendosa atau yang berbuat dosa lantas taubat kepada Tuhan? Nah, di dalam Al-Bajuri ini dapat kita ketahui bahwasanya Nabi taubat itu bukan atas landasan dosanya, tapi tujuannya ada dua perkara. Pertama, itu bertujuan fataha li abwabi libabi taubah li ummatihi, mampu membuka pintu taubat umatnya. Jadi dengan adanya Nabi taubat kepada Tuhan, maka dengan taubat Nabi itu terbukalah pintu taubat bagi umat. Dan tidak setakat itulah, ada tujuan yang kedua. Nah, tujuan yang kedua ini litasri. Apa artinya? Untuk mensyariatkan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala bagi umat. Kenapa kita mengetahui Nabi itu termaksum dari dosa? Artinya, manakala beliau memperbuat perbuatan yang menurut beliau salah, maka dimaksum oleh Allah Subhanahu wa taala. Narasinya di dalam kitab ini ma'annahu ma'sumun an kulli ma'siyatin. Sedangkan beliau itu terjaga daripada perbuatan maksiat, perbuatan dosa. Tapi beliau masih tetap melaksanakan taubat itu tadi sebanyak 70 kali itu tadi. Padahal di dalam perbuatan-perbuatan yang lain ataupun amaliyah Nabi ngalahan, beliau sangat berhati-hati betul. Artinya beliau ada kalanya tidak merutinkan satu perbuatan ataupun satu amalan itu karena apa? Mengingat supaya umat ini tidak menganggap amalan itu sebagai amalan wajib. Nah itu. Tapi dalam perkara berkenaan dengan taubat, beliau tidak hitung-hitung. Nah, rutin sebanyak 70 kali sahih samalah beliau melaksanakan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, disinilah dapat kita kutip ataupun kita tetapkan bahwasanya Nabi itu tujuannya adalah litasri, untuk mensyariatkan taubat.
Maka taubat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah sesuatu amalan yang wajib. Kenapa? Karena indikasi wajibnya bertobat adalah manakala, ini definisinya berangkat kita dari pengertian daripada dosa itu, kemudian pengertian daripada wajib. Kita kima yang disebut dengan perbuatan wajib mayusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi, sesuatu yang manakala diperbuat mendapatkan pahala. Arti yusabu di situ dipahalai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atas memperbuat perbuatan itu. Wa yu'aqabu ala tarkihi, dan diikop, artinya dihukum oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di neraka nanti. Nah, kemudian kita kimat, manakala kita tidak melaksanakan taubat, maka kita akan diikop oleh Allah di akhirat nanti. Diikop artinya disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka taubat itu erat hubungannya dengan perbuatan wajib. Artinya taubat itu adalah suatu perbuatan wajib. Kemudian mehe kita kima la kathirata ma'al istighfar wa la sughirata ma'al istimrar. Da adu perbuatan, perbuatan dosa besar ma'al istighfar, melainkan diiringi dengan apabila diiringi dengan taubat itu tadi, ya tentunya melalui syarat-syarat taubat itu. Jadi manakala kita memperbuat perbuatan dosa besar, itu tidak akan dihitung sebagai dosa besar manakala kita memperbuatnya lantas kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu ya. Manakala kita taubat lalu diterima, kan hilang dosa. Nah, kemudian mari kita terima pula wala saghirata ma'al istimrar, dan tidak pula ada dosa kecil di sisi Tuhan. Itu dia dipandang dosa itu kecil. Tapi manakala kita perbuat dosa itu berkali-kali, berulang-ulang, maka akan menumpuk menjadi besar. Jadi la kabirata ma'al istighfar wa la saghirata ma'al istimrar. Tidak ada dosa besar kalau kita taubat, dan tidak pula ada dosa kecil kalau kita lakukan dosa kecil itu berulang-ulang kali. Balik gawe kita lah nyadu gawe seladi tuh apa. Kemudian cara Nabi taubat itu bagaimana? Apakah kesama taubat Nabi itu dengan taubat umat? Agan itu. Jadi perkara taubat Nabi, narasi yang disampaikan tadi, istighfarnya itu sebanyak 70 kali. Kalau kita kimak Umar bin Khattab, inti daripada taubat itu adalah an-nadam itu tadi, penyesalan. Umar bin Khattab itu adalah
dikenal sebagai khalifah yang tegas dan bijaksana. Kalau beliau berjalan di lorong-lorong gelap, maka iblis ngadu di situ tuh bakahambu belahai-lahai merengka-rengka. Saking apa namanya, saking wibawanya beliau, dikenal tegas dan bijaksana itu tadi. Tapi antak katidio sebelum beliau keperaduan untuk tidur, tanangai ngendak kelak tidur. Rupanya beliau merenungi dan menyesali perbuatan-perbuatan beliau yang telah lalu, baik dari pagi hingga siang sampai sore, bahkan sampai malam. Beliau sesali. Inilah an-nadam tadi, penyesalan. Kiranya dapat menjadi pedoman bagi kita perbuatan Nabi dengan pola istighfar tadi, kemudian perbuatan Umar dengan pola menyesali perbuatan-perbuatan. Mudah-mudahan kita galau-galau dapat bisa untuk taubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan syarat dan ketentuan-ketentuan sesuai dengan tuntunan agama. Sekian dulu, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.